Uno, cinque! Via, via, via! Pasaglielo! Fabio! Siamo al limite! Fino alla fine! Non buttarlo. Daniel. Non buttarlo di là. Guarda che adesso te lo prendo. Mola, Edu, Edu, mola! No, tranquillo! Spinta, spinta! Via, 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 via! Stringila, stringila, stringila! Sì, sì, sì. Prima, prima.